Ellerine sağlık. Nakşettiğin resimleri gördüm, çok beğendim. Leo, iyi ressamsın mesela. Beğendiğinize çok sevindim hünkârım. Helal, helal. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Bir şey yok. Derin nefes al. Su verin hemen. Neyin var? Telaşlandırma bizi. Hasta mısın? Beni affedin hünkârım. Kalbim çok çarptı. Nefes alamadım. Hekim çağır. Hayır bir şey yok. Geçecek. Yediğin bir şey mi dokundu acaba? Bilmem. Bir yüzümü yıkayayım. Müsaadenizle. Validem, müsaadeniz olursa ben Hürrem'le ilgileneyim. Hayli zamandır buradasın. Alıştın. Memleketine dönmezsin artık. Ben Leo'ya yeni işler vereceğim hünkârım. Padişahım, burada işim az. Yakında dönerim. Dur bakalım, daha benim resmimi yapacaksın. Bu düğün faslı da bittiğine göre başlarız artık. Hünkârım, sizi ağırlamak benim için ne büyük devlet. Sonunda Allah nasip etti, müteşekkirim. Ben de bu gece burada olmaktan çok memnunum. Lakin validemin biraz canını sıktın İbrahim Paşa. Bir kusurumuz olduysa bağışlayın Valide Sultan. Kusur yok elbet. Ben sadece sizin saadetinizin sonsuz olmasını, huzur içinde yaşamanızı isterim. Manasız hiçbir şey sizin saadetinizi karartmasın inşallah. Hatice'm, Hürrem nasıl? Hünkârım endişelenmeyin. İyi. Gelir birazdan. Hala. Hürrem, nasılsın? İyiyim hünkârım. Hala. Yemek ye, bir şey yemedin. Leo yarın saraya gelsin. Resim için mi hünkârım? Evet Pargalı. Hürrem'le ben birlikte geçeceğiz karşısına. Leo da saadetimizi resmedecek. Şeref duyarım hünkârım. Çekilebilirsin Leo.
Hünkârım. Hoş geldin Sultan. Öyle durma. Şöyle otur. Nasıl oldun? Miden ağrıyor mu hala? Geçti. İyiyim. Hala. Peki şimdi söyle. Beni neden görmek istedin? Canımın sultanı. Benim binlerce bahanem var sizi görmek için. Özledim. Merak ettim. Diyeceğin bir şey yok yani. Var aslında. Resim yaptırmaktan vazgeçtim. Ben senin çok istediğini sanıyordum. Neden vazgeçtin? Validemiz pek hoşlanmadı resim meselesinden. Hakkında kötü düşünmesini istemem. Kızmasın bana. Ben istiyorum o resmin yapılmasını. Sen düşünme bunları.